Ah, ko sako ayam ko salasai lah. Sako ayam ko salasai dulu. Makan nang baik tadi. Ado, mantap anu, ayam preman tu, eh. Oh. Anu ayam awak. Oh. Udah segak je talu, eh. Panik mah deh. Panjang banyak lo. Aduh, bih deh nya. Lagi mambuek sako ayam, guys. Oh, patai wak jan nampak no. Lagi mambuek sako ayam. Keceknyo ka jadi peternak ayam baru. Ayam kampuang. Bisuak kalau sia nan ka mambali talua, ka mambali ayam, bisa hubungan, Bo. Telepon je kami, tu je kampuang, eh. Ka ma kampuang ado? Di sinan tu mah. Di sinan tu. Kampuang, eh, tampek biaso. Ah, ko si Pen namonyo ko. Si Pen ko nan pakar ko. Pakar ko. Bara ikua ayam rumah ni, Pen? Kecek 30 ikua induak ayam aja, Bo, cek kan. Induak aja baru. Alun nan ka manateh lai. Nan ka manateh dah lah. Ai. Ai. Pakar ayam anu, eh, baca, eh. Iko pakar ayam, eh, alah mamparagakan keahlian tadi. Eh, sariawan. Lagi sariawan, guys. Kecek, eh, tak boleh tak cakap apa. Cakap apa yang cakap macam ni? Dia nak cakap, dia segan. Ada malu. Ada malu? Malu. Ada malu dia. Ada malu dia. Jadi patroli pulang sagai, jadi basobok sarang galo-galo tigo. Ha, tu? Ambiaklah, cek, caro maambiak payah. Oh, buat tabang lo tangah dulu ni. Ah, iko ko anu ko, ko kelulut ko komandannyo ko. Kelulut. Kelulut, ah, lepak, kalau kecek urang kampuang awak, eh, galo-galo. Banyak nisan mah, Boy? Alhamdulillah, banyak lah. Eh. Ado galon tigo botol, ampek botol lah. Nisan galo-galo. Galo-galo ado saboto. Galo-galo saboto. Saboto marjan. Saboto marjan. Oh. Kiro-kiro isi 460 mililiter lah saboto marjan tu. Saboto marjan isi e 450 mili, arago e? Arago 1.500 per mili. Arago 1.500 per mili. Kalau 1.500 per mili, oh, tibo e bara tu, eh? Kalau 1 mili, 150.000. Berarti kurang labiah kalau 400 mili, kurang labiah 500.000 lah satu. 600.000. Cuman kecek diskon. Ah, 500.000 je lah saboto. Madu galo-galo. Indak per mili doh, per boto je. Per boto. Ori, original. Ah, buliah dikamai. Ah, buliah caliak kamai. Ah, beko bisuak kito buek konten no. Konten mamindahan galo-galo. Itu konten itu ndak usah sabuik nak. Ya, kalau ado nan ka manonton, bisuak, eh, kasian nan ka maniru, ka mano kan. Ah, kito buek. Ah, ado contoh kalau ayam ciek dibuek, eh, sudah, sudah. Upah lah kah? Upah. Bara upah, bara upah kini? 30. 30 lah kah? Sabulan. 30 hari sabulan. Tali karisiak je dah, eh. Urang Eh, tali alo lai. Urang rotan urang nah, urang. Nah, rotan lah. Eh, tu lah bara tahun tu rumah karisiak tu je kayaknya. Inilah, anu, pakar, bakecek tadi ke pakar, eh, ke? Pakar, iya, pakar ayam. Nah, ko lah, ko. Masuk apa ayam kali? Ah, namo aje kalau disabuik siko sagan, Pak. Mungkin seluruh Indonesia lah kenal lah ke Malaysia, weh. Indonesia, Malaysia, Singapura, tahu ko, sia Pen ni. Sia Pen ni, Nil? Ayam. Ah, dah. Samo-samo tadanga awak, samo namo. Dewan nan banyaknyo tu, ah. Iko kalau ado salah jo jangga, tasingguang ka naiak, taluncuang ka turun. Ah, ilah jo maoh. Jadi mintaknyo ko, ah. Lamo lo nak? Ka masuak ayam mulai ka sadang tu kan? Masuak. Tujuannyo ambek model ko, kalau maram, eh, talua ndak baleh lagi ko deh. Indak lari-lari talua tu, guys. Manateh ka sadolah, eh. Yang paling kurang ko dek anjiang. Ah, iyo. Dek anjiang tu, mampai anjiang tu. Ah, kan tadanga tu, ah, kecek pakar, eh. Ah, indak dicilok, eh, dek guguk alias wawau. Wawau. Ni rumah, eh, banyak wawau ko. Ah, elok-elok, guys, kalau datang ka rumah, eh, imbau-imbau no urang tu nak torak awak. Lamo lah sudah dah, eh. Ah, inilah jadinya, guys. Nah, model ko lah jadi. Beko jadi, barasian lah beko. Ah, ko kecek urang tukang buek, alun jadi lah dah, cai. Alun jadi, cai. Jadi, kalau lah jadi, beko baru dibarasihan, dibikin tampak cantik. Ah, oke. Sekarang masih basampurihan. Masih basampurihan. Sekarang ini masih apa namanya nih, ha, ada Basampurihan. Basimpulihan aja lagi, belum dipotong-potong. Nah, nanti kalau lah bersih, nanti baru diletakkan ayamnya di sini, semoga ayamnya nyaman. Di dalamnya ini dikasih apa, dikasih lagi daun-daunan gitu, supaya ayamnya itu telurnya, anu, pas dia mengeram. Ya, gampang diputar-putar sama induknya. Ini talinya diambil dari pelepah pisang yang telah masik, yang telah kering. Nah, kerisik itu. Yang ini yang sudah lekang dek panas nih. Ini bukan dia nggak lekang nih, udah lekang nih. Makanya dia udah merisik kayak gitu kan. Merisik, merisik, udah yang sudah mesiknya. Nah, jadi diambil talinya, terus digulung-gulung, nah, beginilah jadinya nih. Nah, ini. Nah, nampak kan? Nah, inilah nih pakarnya. Pen. Dia dulu di Mentawai nih. Banyak ayamnya di sana. Nah, dilepaskan aja lagi di hutan ayamnya itu. Soalnya di sana udah nggak mau lagi ke sana dia. Orang rumahnya merajuk. Nah, inilah dia nih. Guys. Setelah dibersihkannya ini, dimasukkan daun kerisik. Daun apa? Daun pisang yang telah masiknya, yang sudah kering. Kerisik, dimasukkannya kerisik. Setelah itu diisi lagi. Isi lagi, Pen. Katanya kalau ada sarang tupai, sarang tupai juga. Semoga, inilah finishing. Sudah enggak basimpurehan lagi. Sudah dibersihkannya. Semoga ayam-ayamnya itu betah. Tagak di mana, tagak enggak? Tagak kini. Sekarang lagi mencari posisi tempat di mana diletakkannya gitu. Oke guys, kita lihat ke mana, di mana letaknya yang pas. Marseges do. Diletakkannya di usuk dapur. Di usuk dapur diletakkannya. Tali, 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 di. Tali ya, Bang. Kalau mau nolong ko, sampai siap-siap. Kalau ndak sampai siap, nolong dah lah. Sumbarang aja deh di dalam, eh. Nah, semoga betah ayamnya betelor di dalamnya, guys. Kok batahun tahan, dah, ko mati? Lah, 70 kali keturunan ayam, esok ulun lebih rendang aja, kira-kira.